Jan sampai awak padusi ko nan susah. Iyo. Bialah apak ko nan susah. Baa karajo pitih setor ka bini. Ka bini, iyo. Dek sayang ka bini, setor sado, eh. Setor sado. Tibo di lapau utang juo kali, yo. Alah nah, lah dapek lagu, eh. Alah. Ah, ade balagu awak liak. Ade balagu awak liak, Jo. Iyo. Salapan baa nyo, Jo? Hah? Salapan baa nyo? Ndak, dari ndak duo dah langsung salapan, yo? Nyo dua anak lebih baik. Ndak yo bitu ka tangah. Dua anak lebih. Oh, gitu. Nyo dua anak lebih baik. Lebih, lebih ko di katangan tulisannyo ko? Di koma sinan. Dua anak lebih baik. Baik. Oh, takah tu. Labiah dari duo, ancak. Labiah dari duo, ancak. Yo. Salapan, ancak. Oh, gitu. Dibuek ampek pasang. Ampek-ampek pasang. Iyo. Baa kok pandai nan magakan tu. Langsuang ampek pasang tu dapek. Kan kecek awak. Santah laki-laki tu kalapanan dek baa. Kan kecek awak. Oh, kecek awak, iyo. Ndak jo ado padusi dah sambilan lai. Ah, iyo, ndak salah dah. Pandai lo magakan, eh. Nah. Balaki ke alun lai. Dah anah sudah ko awak lo lai. Ah, iyo, iyo. Ah, satu kita dengan judul Anak Salapan. Hey! Ibu Bang Jene. Ko anak sia lah ko? Ma. Yang ko? Anak awak jo, Ma. Anak awak jo. Iyo. Lah takana dek jo tu. Nan magaluik jo kuciang ko anak sia tu? Anak awak lah. Tu anak sia tu? Hah? Tu? Atas. Cubo dangakan, oi uda denai bakato, anak salapan ndak usah ditambah juo. Anak ketek baru bagadang, ngeyak lah tibo, sadonyo lesek, saroman apaknyo. Hei! Usah mangapuak yo adiak, ayah didulang. Ah, batua. Usah salahkan yo adiak, diri den surang. Anak salapan ko isuak manjadi urang, bialah ayah nan manjadi musang. Marilah kito batanyo kabake si Angku Datuak, buliah ndak tahu baa caronyo. Alah tadorong ka baa, iyo ka baa juo, awak nan samo indak sangajo. Hey! Ah, ndak sangajo jo dah. Anak awak nan bilang gadang sia namo e, Suan? Lupo ah. Sia raso e, yo? Hah? Sia raso e? Si Udin, si Kipli, sia namo e? Lupo. Samsudin. Udin Kipli, yo. Hai. Anak awak yang tangah-tangah, sia namo e? Sia raso e, Jo? Laki-laki padusi, Suan? Padusi. Oh, yang main ketombe tu. Yo. Oh, sia namo anak awak, Suan, eh? Anak bunsu, sia namo e, Jo? Hah? Anak bunsu. Akhir. Cubo dangakan, oi Ajo, denai bakato. Apo? Anak salapan ndak usah ditambah juo. Anak ketek baru ka gadang, ngeyak lah tibo, sadonyo lesek, saroman abahnyo. Hei! Usah manapuak yo adiak, ayah didulang. Batua. Usah salahkan yo adiak, diri den surang. Anak salapan ko isuak manjadi urang, awak baduo iyo nan ka sanang. Marilah kito batanyo kabake si Angku Datuak, buliah ndak tahu baa caronyo. Alah tadorong ka baa, iyo ka baa juo, awak nan samo-samo sangajo. Marilah kito batanyo kabake si Angku Datuak, buliah ndak tahu baa caronyo. Alah tadorong ka baa, iyo ka baa juo, awak nan samo-samo sangajo. Oh, sangajo. Gitu. Emang sangajo? Samo-samo sangajo. Kalau ndak sangajo, ndak ka manjadi, yo, Jo. Nan limo ka bawah tu ndak sangajo jo tu, nah. Ah, nan tigo ndak basangajoan tu, nah. Ah, ya, ya, lapan jo nak lah kasudahnyo. Kecek urang tuo-tuo, banyak anak, banyak razaki. Oh, banyak anak, banyak razaki. Ah, iyo. Oh, gitu. Jadi harus awak pabanyak anak supayo banyak razaki. Banyak razaki. Emang bisa tu, tu? Iyo, model itu. Oh, takah tu. Iyo, nyo banyak anak, buliah nak kuek lo, udah anci pitih. Kalau lah banyak anak? Banyak pitih. Banyak pitih. Ah, itu. Nan karajo sia? Ayah. Ayah se nan karajo? Iyo, abak eh. Berarti patah-patah iyuak pinggang apak eh, mano? Iyo, nak abak eh nan marasai. Yang penting. Nan banyak pitih amak eh. Anak gadang. Iyo, penting anak gadang. Pitih di amak, karajo di apak. Iyo. Sanang di amak, susah di apak. Model itu. Sasamo sanang lah, aduh. Indak. Ah, kan? Namuah, Wak. Nak muah dah? Indak. Iyolah, untuak kehidupan ko emang harus manyanangan bini. Anak bini. Nah, laki ko? Susah. susah. Biarlah marasai. Tapi yang penting kito hiduik baduo. Hiduik baduo. Sampai tuo. Sampai tuo. Ah, berarti hiduik jo urang susah, kan? Ah, itu. Ndak masalah, yang penting bini sanang, kan? Sanang. Ah, laki susah. Iyo, laki susah. Bini sanang. Mantap. Harus takah itu. Ado nan susah, ya? Jan sampai awak padusi ko nan susah. Iya. Biarlah apak nan susah. Baa nah karajo pitih setor ka bini. Ka bini, iya. Bek sayang ka bini, setor sado. Setor sado. Tibo di lapau utang juo kali, ya. Iyolah. Beko bia disalasaian dek bini. Ah, bini salasaian. Atau encak atau. Berarti samo sanang atau. Alah. Alah, gua alah. Ah, iyolah, iyolah. Alah dulu, nak. Alah dulu, nak. Iyo, jadi. Biar rancak berikut mungkin ambo baliakan dulu basamo siapa tadi? Tessa. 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 Iya. Kalau malam namonyo Tessa. Tessa. Kalau malam Tessa namonyo? Iya, kalau siang namonyo Tuso. Tuso? Tuso kali tahu aja. Apo tu? Tukang sorak. Oh, tukang sorak. Tuso namonyo. Kecek ko tukang solo tadi, ndak? Tessa kalau pakai rok, malam, ah. Oh. Tessa namonyo lai. Yang ma Tessa tu? Iya. Neh, jahek bana nye. Ah, Tessa.